Jadi lôn deungoe bak gobnyan. Nyo, nyo, nyo. Bak Teungku Din. Geupeugah lé Teungku Din, bahwa tanyoe bak droeneuh na alat peukreueh ata nyan. Betul, betul, itu betul. Lama lôn peuubat lé gobnyan, ha. Nyo, nyo, nyo. Geuthat kreueh gau, lagèe-lagèe kreueh. Ya, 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 ya. Nyoe tu beutôi jih produk-produk luar. Tanyoe kon kiriman dari Korea. Oh, online. Nyoe bèk neupiké tu droe dukon kon. Tanyoe kon cuma peubloe-bloe ubat. Bisnis. Bisnis. Dia hana masalah, asai mujarab. Alhamdulillah. Kata-kata ureueng deun pakai nyoe, makanya campur tau. Nyoe kon agak serbuk, ya, untuk campur ngon ie kan. Lheueh nyan, nah, pakai kemenyan. Minyeuk zaitun tu cuma. Nah. Ya, ya. Sebab jih efek jih nyoe langsung tegang. Nah, barang jih langsung tegang tadi. Jadi, nyoe keunoe nyoe, tiga keunoe peuet goe jak Medan. Betul, betul, betul. Tak beres. Tak beres. Ramé nyang tahan, kan? Itu, ya, ini efek, bukan keudroe efek jih, kan? Efek samping hana? Efek samping ke lagi, nanti tiap ai lagi. Sebab hai tien treun ni payah, hai tien treun. Nyoe gohlom puas, hai tien treun lom. Efek samping peurumoh buleue. Ureueng inong buleue. Nyoe padum mahar jih? Oh, hajat, hajat tadi, ya. Ya, ya. Oke, hai geujok marketing tu. Oke, oke. Asai mujarab hana masalah. Sabab ilôn hai tujoh. Tujoh boh, tujoh. Hah? Inti jih itu bèk, meunyoe kira hana tadi nyan bèk meusalah roh. Jeuet. Salah racikan berarti ni. Bak salah racik bacut ka leumah. Oh, meunan. Ya, ya, betul lah. Oh. Bacut meucan-can. Ya, ya, ya. Dia ini zaitun tu. Zaitun. Tapi cap bete. Cap bete. Model jih kiban model peupeue kan. Bèk lam galon, hai. Salah tiga. Oh. Cuba, cuba, cuba kalian. Oh. Boleh, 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 boleh. Ni kan ka tegang kok. Itu biar. Ya, biar aku dah. Oh, benar. Jadi, kau nama? Okey lah. Yang perlu roti kau pakai? Ya, ya, ya. Betul, betul, betul. Ka, padum uroe tiga pakai? Tiga pakai. Oles, oles, oles. Pokoknya efek samping ni nyoe salah na ramah, cara ramah, nyan ka masalah. Oh. Ha? Siap. Bersesuai dengan aturan. Oh, rekening pas lama ya kan? Okey, okey. Okey lah, ni lagi rumah lah tahu kirim. Ha. Ni lagi izin lah, bro. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abdullah ya. Minyak zaitun. Hai.